hogy melyik jó. Jó, mutat. Ära mind võtta, võtta seda, vaata seda nägusid praegu. Ma vaatan, kas te oskate ühte moodi nägusid teha? Viskan, mitä siis teet? Oi, siis tällä niin meeltib see. Kuinka tällä on kohta? No proovime. Mitä siis teet? Ah. No. Hopp. Jääb peale. No, kus ta pääsib? Jaa. Hoppa. No näed. Näe. Kõiks. Viskan. Ah. Hops. Viskan veel. Üks, kaks. Jaa, jaa. Mis? Viska meel. Hobla. Viska järje. Jaa. Kuku. Mis? Ei, ega tal on väga kaua. Meeldis minnas.